it drops for days, still the people rage. Ini kita mau masak kerupuk. Jumpa lagi dengan gue Momen Santoso guys. Kali ini kita bakalan bikin kerupuk yang sangat banyak. Kerupuk adalah kesukaan anak gua dan seluruh warga negara Burundi. Ya. Kita kasih lihat jenis-jenis kerupuknya. Kasih lihat. Di sini sudah ada sekitar berapa kilo di sini? 50 kilo. 50 kilo kerupuk. Langsung aja kita akan goreng beragam jenisnya. Lalu kita akan bagi-bagi. Jangan cuma yang kerupuk doang, Bos. Jangan cuma kerupuk doang. Nanti kita juga bakalan bagi-bagi sepeda motor. Langsung aja kita goreng. Kita buka dulu jenis kerupuknya. Ini jenis kerupuk nggak tahu ini ya. Kita buka dulu. Kerupuk bubur. Masih banyak, tenang. Di belakang ada 100 kilo. Kerupuk udang. Kerupuk mie. Kita goreng kerupuknya. Kita masukin minyak ke dalam sini yang banyak. Karena ngegoreng kerupuk ini sangat gampang, kita butuh minyak yang banyak dan tentunya sangat panas. Lalu nanti kita goreng, lalu bumbunya kita bakal angkat kerupuk dibumbui, kerupuknya dibumbui ya guys ya. Kita masukin ke dalam sini. Lalu kita akan bagi-bagiin tentunya. Kita tambah lagi minyaknya. Saatnya sekarang kita bakalan goreng. Ini minyaknya sudah panas. Langsung saja jenis-jenis kerupuk kita akan campur-campur. Kita masukin guys. Banyak-banyak, Bos. Ya sabar. Ayo aduk goblok. Diaduk-aduk. Kita tiriskan guys. Kita bakalan goreng kerupuk sebanyak mungkin. Mungkin ini adalah kerupuk terbanyak yang pernah kalian lihat. Kita masukin kerupuk bubur atau kerupuk nasi goreng yang warna. Pelan-pelan goblok, pelan-pelan. Angkat tuh. Angkat, Bos. Ternyata seru juga yang goreng kerupuk ini. Kita goreng lagi guys kerupuknya yang banyak. Pelan-pelan, ini sangat berbahaya, sangat panas. Oke, kita tinggal tunggu mengembang. 1, 2, lepas semuanya. 3. Kalian bisa lihat kerupuk ini bergerak guys. Tinggal kita angkat. Kita goreng kerupuk nih, gue lempar nih. Nih, gue masukin nih. Nih, gue matiin nih. Kita masukin nih. Oke, kita aduk-aduk lagi. Kerupuk nih, kita lihat hasilnya. Kita goreng lagi, goblok.
Ayo. Lepas boy. Goreng. Aduk. Pelan-pelan. Hati-hati, jangan sampai kena kopian ya. We make America great again. Let's go. Aduk. Kebanyakan nih. Hati-hati. Au. Panas goblok. Kerupuk udang. Aduk. Oke, biarin. Oh. Walaupun kita cuma masak kerupuk guys ya, tapi ikhlas yang penting. Dan mudah-mudahan tetap diterima sama masyarakat. Ini kerupuknya nggak akan polos doang, kita bakalan dibuih, terus lalu kita akan bagi-bagiin. Hati-hati, ini sangat panas. Ini jangan ditiru di rumah karena sangat berbahaya. Tapi tidak bisa kalian tiru karena yang punya panci besar hanya kita dan juga Atta. Tuangan terakhir kita guys. Saatnya gua bakalan cemplung ke dalam sini. Bos, jangan bos. Bos. Nek. Jangan bos. Subscribe dulu dong. Sekarang saatnya kerupuk ini kita tumpahin, lalu kita akan bumbuin. Ini bagian yang paling menyerukan, paling seru. Let's go. Angkat boy, angkat. Kita angkat ke dalam sini. 1, 2, nggak bisa boy. Oke, kita keluarin lagi. Aduh, bos kejepit bos. Aduh, goblok. Biji lu awas pecah. Aduh. Mati nggak lu? Ini kita pisahin, siapa tahu nanti cocok buat pedagang nasi uduk, bubur, pedagang bakso, pedagang kerupuk, terus apa lagi? Pedagang lalapan, terus cewek micet enggak buat. Wah, jangan gitu bos. Ayo coba. Subscribe. Sekarang saatnya kita akan bumbui kerupuk yang di sini, lalu kita akan bagi-bagiin. Di sini sudah ada timnya. Nah, ini tim yang masukin bumbu, ini berdua tim yang saling coli. Langsung aja gua masukin. Masukin bumbu dong, masukin kerupuk.
aduk sekarang, saatnya kita dorong ke depan. Kita akan penuhi. Oke, ke dalam sini. Gue mau terima kasih buat kalian yang udah subscribe dan suka nonton video kita ya. Kalau misalnya ini ada aneh-aneh gini, memang ini sebagai bentuk keseruan dari kita. Semoga menghibur video ini dan tentunya semoga bermanfaat buat masyarakat. Tenang saja, masakan kita jamin Jenis. bukan hilal, bukan Hipotermia. bukan halal, hipotensi. Jangan lupa juga untuk memberi dukungan, bentuk terima kasih kepada kita, dan jangan lupa untuk subscribe juga ya. Let's go, langsung kita masih aduk-aduk. Tapi udah belum. Kita bungkus. Kecilan. Pakai tangan. Ini adalah hari batuk nasional. Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time. Kita buat versi yang raksasa. Siapa tahu ada yang lebih membutuhkan, ya kan? Pedagang cilok, pedagang siomay, pedagang kecubung dan lain-lainnya. Langsung saja kita bagi-bagiin. Hari ini kita cuma masak kerupuk karena uang kita habis. Ya, tolonglah subscribe, nonton, bagi, share video ini ke share, tolong ya supaya kita bisa masak terus. Oke, langsung aja kita bagi-bagiin. Kita akan bagi-bagi kerupuk, guys. Yeah, let's go. Let's go. You ready? Yes, I'm ready. Yeah. Oke, sekarang saatnya kita akan bagi-bagi kerupuk, walaupun kerupuk tapi tidak apa-apa. Ini makanan yang bisa jadi lauk juga buat nasi ya. Langsung saja kita bagi-bagi. Kerupuk. Siapa mau kerupuk? Ibu mau kerupuk, Bu? Silakan, Bu, silakan. Nah, ini buat Ibu lagi, silakan buat oleh-oleh. Wah, ini yang dulu kita mandi bakso. Makasih. Yuk. So slow. Mau kerupuk gratis, silakan. Ground could pass us by, a thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it Nih, buat stok bagi-bagi nanti. Mantap. Kerupuk gratis. is, and I've come out here to say that I Ya, makasih habis. Oke, terima kasih udah nonton ini. Walaupun kita cuma masak kerupuk tapi banyak dan tentunya juga sangat butuh tenaga yang luar biasa. Dan kita sudah berbagi bareng Grace ya. Grace suka, senang, happy. Happy. Terima kasih, jangan lupa untuk subscribe. Oke, let's go. Kita nonton Upin Ipin.